Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak kik leuleu i ngei le maw. In ah tu lai teng bel i thu a i lut suk ma pakin ah, zingsang pen nai 10, 11 khawng a ni hong suak pian pan, hong lum pian pan hi mawk in. Khat veivei ciang bel ei le mei a om loh ciang bel nai 9 kim khawng a zong, nai 8 khawng a zong suak seisai thei maw. In ah mei a om takte bel la vot in ah, ni zong suak hak in ah, zingsang i thawh phet ciangin ah mei bung ah mei ki-awi pian ngeingai cih dan. Tua hi kei le ni hong suah takte, inn mai ah kipho ngeingai cih dan. Hi dan a maw. In ah kipho ngeingai in nuam mahmah cih ding hi mai e ve. Ni lum ah nuam mahmah ta hi, tun bel kuang lum ta i cih le bel 12 kim hong sat leuleu ahih ciang a, na sem dia kithawi leng sun lang bei khin hi photphot maw. In ah hih ka omna uh pen amah lui kiang ahih ciang a, bangci dia mei pen, a khuk a khuk ai ve ua. Khu i cih takte i tung a mei om ziau. In ah, ko a nuai a om. In mun pawlkhat ah bel ei le mei hong om in ah, i mai ah lam nih lam thum zong kimu zo lo cih khawm thei ven maw. A hiang a hih teng pan bel ei le tua dan om khol lo maw. Mei pen themvei sung om zal hun nei. A hiang in ah amah kikhai to in ah a sanna lam zuan a pai to. In hih a sung teng bel tua dan a mei zing lilu cih bang om ngei lo bilbel ai ve. A hiang a, a nawngkai leuleu zaw pen tua mei a theng masiah ci di maw, a veng masiah ci di maw, tua sung pen, ni in hong kap let suk lo ahih ciang a, tua pen ni kimu thei lo leuleu. Nitang kingah lo leuleu ai ve maw. In ah ni mah hong tang hen la hi leh, a nuam na hi mawk in ah. Pawlkhat ten ni sa lua, ni sa lua a cih sam uh hang a, guahzu taktak in hi leh kal khat bang guah hong zukte bel kining mahmah hi ve. Nitang bel kal khat ni a tan hang a kining cih bang om peuhmah lo maw taw. Kha khat a ni a tang zong kining tuan lo. Kum khat, ni bit in a ni a tang zong ning taktak ing cih a gen bel mihing bel kibang lo ite bel zong om kha mai thei tak maw. Ahi hangin ah, nitang bel ning taktak ing ei kici loin a sat phat deuh hun ciang bel ai leh sa taktak ei cih bel om thei. Ning taktak ing cih bel tam lo ci ni maw. In hua kawm a zong nilum tang awi mah in ah tu khiukheu geuh uh ei. In tu ei cihna maw. I pau hi hong za phial hiam ah hong en suk liang ei. In ah bangbang ahi zong, a koikoi a i om zong, i omna munmun panin ah, i dam ding, i cidam ding bel a thupi penpen hi in ah. Tun hih bang hi leh ka galtaina mun uh hi in ah, kum 3 bang, kum 4 bang ahi hong hi ta mawk in. I gamvai pen tun zong telmun om tuan lo. A hiang tua vai tawh vaipi khat hong man uh le bel, i siat di le i hoih di bel them bang bel a lampi bang kilangto pian huaihuai ta in zong upmawh huai in ah, a hiang bel hoih sitset pah ding bel zong lamet huai het lo. In a hiang i lamet loh hang a Pasian in ah ama i gelna khat a na hih leh lah, thautawi dangte zong lungkim dia, a dangte zong lungkim peuh leh a man hi lel a maw. A man hi lel mawk ai ve. Amau a lungkim diu thupi hi ziau mai. Mipi a dia bel gal taitai khong a kining hi lel ai ve. Kining hi in ah zong kigim. In pitek putek naupangte bang phadeuh buaipih kul ahih ciang vua, gim mahmah ding uh maw amau zong. Tua hi in ah amau i makaite hong kiho thei in ah hong kilembawl thei le bel, ei khang khat sung mihing pen Kawlte in ah amau a ding ngaihsun e. Amau a ding ngaihsun ziau in ah na gel ziau uh. Ei a tate khong zong tua zahpi a khual lo. Ei Zomite bel tu le tate khual ngaungaute hiang maw. Cih tua khat zong a behlap pak hiang ei. Ina galtai vai tawh kisai le omna tawh kisai pen tu ciangciang bel nuam gawp lel ahi hang. Ciah theih hi zenzen hileh, gam hoih hileh bel tua bel a ut lo kuamah om lo ding ci ni maw. Awle hih i mu hiam ah hih khau milim bawl ci diam aw, bang hi a bawl uh hi na. Amau i gen ngaisuk dih nei maw hi bel. Hia i laipan hua tawh ong puak kuai tam bel thei lo maw. Hi khau i phek ciang e maw, a kituahna maw, hi dana kilangsak kei ni aw. I tuai at tawh ciamteh dina maw. I gual khat na man khit ciang gual khatna na man lian leh maw, tua gual nihna na pat di cianga pen shetkaw maw, Kawlpau hi le shetkaw hi na, Mangpau hi le slip stitch hi na, tua phek lo a maw, tua phek lo a zomsuak di. Zomsuak di tua slip stitch gual nihna, gual thumna na kah di sima maw, tang khat na phek toh thua le hi dana a gial ong om di. Hi dana en o hiah. Hi dana maw. Tua pen gual khat na kah toh di sim maw. Tua pen hi lai-ah a gial om to, tua pen meima liam ma tawh kibang, a kikhuina tawh kibang e maw. En o hiah. Ina. Hi dana. Tua dan a pa lo di. Bang hang ci leh hiah kei phante hi leh pen hiah a gial om lo maw. A gial om lo hiah. Kituah gai di. A vek khempeuh a kituah gai di. Hi dana circle dana maw, hi dana hi ci paipai gai di. A kituahna le a tawpna maw om lo di. A patna le a tawpna om lo di. Hi dana hi ci paipai di.